Y un feliz mainta na tur esnan cu ta scucha nos via nos radio di Canal 90 of esnan cu ta wak nos via Facebook livestream di Canal 90 aki na na Ban Vota 2024. Ami ta Jenny Ray Dirks y awe mainta nos ta bay combersa cu un persona cu tur hende sa ken e ta. Esaki ta señor Mike Eman, lider di partido AVP. Un feliz mainta, Mike. Bon Bon dia, Jenny Ray. Hopi danki pa e invitacion. Honor pa ta den Ban Vota. Super, mi tambe ta hopi contento, Mike, cu bo por a join nos. Laga nos cuminsa di biaha aki pa nos haya sa un tiki mas. Ken ta Mike Eman, pero pafo di politic, pasobra pa mi, laga nos sa un tiki mas insight, con e personalidad ta? Anto, un pregunta hopi dificil pasobra Mike Eman, kere door di circunstancianan a wordo forma door di politica. No ta un persona cu ta pafo di politica, cu drenta den politica, pero cu a nace den politica. Pa mi, onderscheid entre Mike Eman for di politica y den politica ta basta dificil pa splica un rato. Mi bisabuelo a cuminsa cu e desaroyo di politica na Aruba, tabata un di e prome parlamentarionan cu a cuminsa vocifera deseo pa Aruba tin mas derechonan. Tabata kier un waf Aruba, esaki ta den comienso di siglo pasa, 1900. Y despues mi abuelo a funda partido AVP. Mi tata, Joan Eman, a sigui den su footsteps y despues mi ruman Henny a sigui den nan footsteps tambe y mi tabata hopi jong ora cu tur esaki ta sosode rond di mi y mi tabata asesora mi ruman tambe den tur sentido, no? Na cas ora cu bo tin e prome pasonan cu bo por dar caba, ya bo ta bezig ta haciendo algo, bo ta doblando un pamfleto, bo ta hincando den envelop of bo ta yuda clava bandera. Dus e onderscheid ey ta dificil logicamente. Nos tin un bida na cas, cu doina, nos ta dedica tambe na crea e esfera di famia ey, pero hopi ta keda correla na e yamada pa sirbi y tur momento ta papia di politic mainta, anochi y door esey bo ta haya toch manera un yamada pa mira constant kico ta pasa den comunidad, kico ta e dolornan, kico ta e necesidadnan, kico ta e diferencia di opinion cu tin entre partidonan y esey ta bay formando bo hopi den tur sentido, cu tambe den sentido priva y esey ta Mike Eman, tanto den y pafo di e parti priva, politic ta hopi dominante. Claro, comprendibel. Di nacemento te na ultimo dia nos a bisa den politic y asina ta keda bay, si, no? Y politic toch por ta den un iets bredere zin cu nos comunidad ta gustuma cu nele. Hopi biaha pa papia di politic, hende ta pensa den momento electoral, no? Den momento cu tin eleccion of na momento cu tin debatenan politico ta tuma lugar entre politiconan. Pero politica tin e parti di contempla, pensa ariba con bo ta forma bo comunidad, kico ta e miho direccion pa un pais bay. Y esey ta sosode hopi bes, no necesariamente den vista publico, pero den reunion interno of den conversacionnan y dialogo entre gruponan den comunidad, entre organisacionnan cu bo mes tin den un partido, tin biaha bo ta bay den bario, bo ta cana, no necesariamente ni esey nan ta sali den prensa, pero bo ta papia cu e comunidad. Y esey ta forma un otro parti di politica, caminda cu bo ta cuminsa forma pensamentonan di kico lo ta miho, por ehempel, pa Aruba y e futuro di Aruba. Y esey ta algo hopi bunita mes, pasobra hopi hende naturalmente ta poco sceptico di e debatenan cu tin biaha ta sali firman, e insultonan cu tin entre politiconan y e parti electoral tin biaha cu si bo no ta den dje, manera ayera nos tabata den un bario caminda cu un cierto momento tin tur e autonan ta para riba caminda, nan ta stroba un otro auto di pasa y e señora ta bira bastante upset pasobra e ke yega su caminda y si bo no ta den dje, bo ta mira tur e movecion electoral aki como un estorbo ora cu tin flyers nan ta worde parti y esey ta haci cu hopi hende ta mira politica como e parti di campaña, pero politica ta bay hopi hopi mas profundo y hopi importante tambe, pasobra ta for di e momentonan ey, sorry, di pensa y reflexiona nos ta saca ideanan unda nos ke hiba Aruba. Aruba. Alright, e ta un tiki mas. Insight di señor Mike. Laga nos bai un tiki mas ariba e preguntanan mas serio. Si? Sta ready pa esei? Sigur ku si. Na 2017, señor Eman a saka un total di 5360 voto. No a disidí di no forma un koalishon, no drenta den gobièrnu. Kiko lo tabata diferente e bes aki si akaso esaki presentá su mes un biaha mas? Paso ta tin varios votadornan ku a vota pa Mike subi gobierno y esaki no a sosode. Sí. Kleine correctie, tot 7000 y pico, casi 8000, pero por ta interesante si pa bai bek na e momento ey, pasobra basta cosa pasa tin bes cu ainda ora mi cana den bario nan ta puntra mi pakico bo a haci tal cos y locual a sosode ta cu na aña 2017 Avp ta tin dos elekshon ku a gaña triunfantemente. En 2009 avp haña 12 asiento i na aña 2013, despues di gobernashon di 4 aña, avp a haña 13 asiento i e votonan tabata gigantesko pa partido, 33 mil voto, ami tabatin 8000 i piko voto, rekòrt den kantidat di voto. Semper mi a konsiderá esei komo un konfiansa prestá. No ta un konfiansa ku bo konta riba dje, pero bo ta traha i hasi bo bèst i tin bes e pueblo ta bisa duna bo e konfiansa ei, pero bo tin ku keda semper traha p'e. Na aña 2017 avp a pasa den un momento hopi difísil kaminda ku integrantenan prominente di avp a haña nan den sierto problemanan i kos ta tin un impakto hopi grandi ariba e resultado di elekshon, pasobra tur kos a sosodé meimei di e proseso elektoral ei. I e elekshon ei avp ta e partido mas grandi, pero a bai hopi atras, el a bai e momento ei di 13 asiento pa 9 asiento. I e anochi di e resultado ei mi a anunsiá ku mi ta bai bou af pasobra mi ta kere i por ta hopi no a realisá kiko a pasa den mi mente, ta ku hopi bes bo ta mira ku kosnan ta bai malo sierto kaminda i no one steps up to take responsibility. I esei ta un parti importante tambe pa ora hende manda bo un mensahe pa bo o pa bo instituto ku bo ta dirigí, bo no hasi manera nada pasa. I esei mi no ta ke, mi no ker a sali e anochi ei hasi manera ku ta normal ku un partido ta bai di 13 pa 9 asiento, anto sali afó manera ah nos ta sigui batayá, nada un pasa, mi a haña ku bo debe e pueblo ku a manda bo e mensahe un postura kaminda bo ta mustra ku someone took responsibility i esei mi a hasi e anochi ei, mi a bisa bo mi ta kere ku n'e lider pa e ora ei tuma responsabilidat. Poko mi tabata sa ku p'esei mi a bisa bo di e sifra pasobra e tin di aber ku e kontesta riba bo pregunta ku e siguiente dia ta saka e votonan individual i e partido a pèrdè 10,000 voto pero e lider praktikamente a pèrdè nada. Anto e ora ei el a pone mi tòg den un mixed feelings pasobra e komunidat aparentemente a manda un mensahe pa e instituto, pero a manda bisa e lider, pero we still trust you. Pasobra pa bo pèrdè 10,000 voto di un partido, anto e lider mantene su votonan, ta algo bastante eksepshonal. Anto tòg den un sierto sentido e, pero ya anochi mi a anunsiá kaba ku I take responsibility. Anto mester a manage e situatie ei i tòg mi a pensa ku ya, mi a tuma e desishon, pero den partido e ora bin un moveshon basta basta intensivo bisa bo tabata muchu voorbarig, bo a bisa un kos, pero obviously e pueblo no kier a manda bo e message ei, nan bisa bo sa something wrong with your party but we still like you, manera un sentido. Anto pero e desishon mes pa gobierno ta pensa ku avp a disidí ku e no ta bai den gobierno, pasobra nan a korelá mi desishon di take responsibility ku un sentido ku wèl si avp no a gana manera supos di a gana, e ora ei e no ta bai den gobierno. Esei no tabata asina. Loke a pasa ta ku si bo tèl òp tur e zetelsnan ku tabata tin, mep tambe a haña nuebe, por a haña dos i e red a haña uno, e partidonan ei a bisa ku nan no ke traha ku avp, ku nos no por a forma un majority maske nos tabata e partido mas grandi. Dus e no tabata un desishon di nos pa keda afó. I esei hopi bes nos komunidat ta keda un poko konfuso pasobra nan a mira mas e desishon di Mike Eman e anochi bisa wèl nos ta trèk terug e ora ei i sekermente ku nos ta trèk terug di gobernashon tambe pero esei no ta e kaso ta gewoon ku avp no por a forma gobièrnu e momento ei. I si esaki sosodé un biaha mas, kon lo pake an? E biaha aki mi ta kere ku nos komunidat ta trahando den direkshon di kier un gobièrnu nobo i esei ta algu ku mi ta sinti tur kaminda. Dus partidonan ku ta den oposishon awo klaramente ta ekspresando e deseo di un kambio. Tin bes mi ta mira algun partidonan chikito, si nos por deskribí nan asina, ta hopi bes ta tòg laga portanan habrí pa traha ku tur dos. Nos no sa kiko e konsekuensia di esei lo ta si avp no haña un mandato hopi kla. Ta keda tur options abrí, ta keda options tambe ku mep lo por forma ku parti di e partidonan chikitu, so nan no ta sluit uit esei. Ora ku nos presentá esei no ta pa motibu ku nos ke bagatelisá e kleine partijennan ku nos ta bisa wak hou rekening si ta kambio bo ke e partidonan ei no ta sluit uit mep, anto por ta bo ta bai haña un kontinuashon di e gobièrnu aki den otro koalishon. I esei tòg mi ta kere ta un statement ku e komunidat meresé di sa, pasobra den tur e ruis aki por ta nos komunidat no tin tempu pa sinta mira kiko tur kada hende ta bisa etsetera, pero nos si ta monitor kiko kada hende ta bisa i mi ta mira tòg señalnan ku ta sali for di algun di e partidonan ku por haña un dos zetel ta bisando ku nos lo por traha ku tur dos, anto e ora ei Bo por haña un kontinuashon di e koalishon aki ku den sentido general nos ta sinti ku nos komunidat lo kier un kambio di direkshon. E avp ta open pa sinta ku ken ku ta? No, nos ke sinta ku mep. Nos no ke sinta ku mep, no, no uit rivalidat, pero De e chikitonan, no de e nobonan. Di ku mep no, pasobra nos kere ku hopi di lokual nos ke kambia. Di loke a pasa ultimo shete añanan ta lokual nan a hasi. E gobierno di mep obviously ta kere den simplemente pone mas i mas belasting pa sera e presupuesto i kiko e konsekuensianan ta ku nos komunidat no ta parse ta di tanto importancia pasobra nos no ta wak ku nan ta midié, nos no ta wak ku nan ta papia di dje, nos no ta wak ku nan ta sinti e dolornan aki i p'esei pa nos ta importante pa por haña otro koalishon ku si ta sinti ku nos tin pobresa na Aruba, ku empresanan no por sigui paga e gastunan ku nan ta pagando mas i ku Aruba tin un aspirashon grandi ku a para shete aña largo. What if si nos gobierno a sigui na 2017 tur e green vision ku ku avp tabata trahando riba dje, nos tabata bayendo pa 100% di energia alternativa. Nos tabata tin partners na manera Richard Branson ku ta praktikamente un amigo di nos trahando ku nos na Aruba pa logra e green vision aki. Persona ku awe ta tin programanan pa drenta spasio, mi kere un wereldberoemdheid ku tabata praktikamente un amigo di Aruba. Nos tabata trahando ku Tesla, Elon Musk, awor tambe ta un di e figuranan leading den mundo di inovashon i hendenan aki tabata mirando Aruba komo ehèmpel i kier a traha ku Aruba. Nos a firma ku Tesla pa hasi onderzoek i desaroyá algun pioneer projects di tin baterianan pa karga energia solar. Dus Aruba por a bai un direkshon hopi, hopi remarkabel ku por a desaroyá tambe un ekonomia di konosementu i tur esaki a wòrdu interumpí na 2017, dus semper e what if pregunta aki ta keda kòlga si nos por a sigui den direkshon. Nos a toka un tiki e parti di belasting. Laga mi hasi un pregunta ariba esaki paso segun señor Eman ta bai a bisa a menciona algun biaha cu ke a kita BBO. Awor aki señor Eman ta bisa cu BTW ta e solucion mas miho pa Aruba. Pero algun expertonan di economia ta bisa cu esaki no por paso e lo tuma mucho hopi tempo pa esaki por wordo completamente realisa den su totalidad. Awor con lo por implementa e BTW esaki pa baha costo di bida y a base di ki cifra lo haci esakinan? Locual ta hopi importante den esaki ta cu e BBO ta diferente schakels y un BTW no ta diferente schakels. Dus locual ta pasando cu nos den momento aki, ora e BBO ta hopi abou, ainda e ta un formule cu bo por biba cune. P'esey den mi prome periodo di gobernacion bo a bah'é di drie pa anderhalf procent, cuater aña nos a want'é na anderhalf procent y despues a bin cu un BAZV. No tabata pa caha di gobierno, pero pa yuda paga pa e fondonan di cuido medico na Aruba. Dus nos a laga e BBO na 3% y esey ta mas o menos unda nos a hañ'é tambe, ke den ocho aña nos no a subi e BBO, so nos no a kere den BBO den e forma cu e ta funciona na e momento aki. Na e momentonan aki ora cu nos importa productonan, e importeur tin e producto, e ta bende ke wholesaler, ta bin e BBO ariba dje. Awor ta 7%, ta bin shete. Ora e wholesaler bende ke supermarket, ta bolbe bin 7% riba dje. Ora e supermarket bende ku e cliente, ta bolbe bin shete. Nos ta papiando di 21% ta bin ariba e peso di e cumindanan, di tur cos cu nos ta importa. E cos ta tin un efecto inflatorio enorme. E prijsnan ta bira hopi, hopi caro mes pa. Y pasey nos ta kere cu e modelo ey mester wordo cambia. Locual ta caracterisa nos ta cu semper den mi gobernacionnan nos a haci esey den dialogo. Nos no yega simplemente bisa BBO ta bira BTW, pero nos ta bay sinta na mesa y bisa ok, si BBO bira BTW, cuanto percentahe ta bay ta, kico. Nos no ta bay menciona djawo e percentahe ta tanto, pasobra nos ke bai den un diálogo ku werkgevers, werknemers, si nos pone tal percentahe, kon nos ta kompensá esnan ku ta wòrdu afektá, por ehèmpel, dor di BBO. Na e momento aki AFP tin e introdukshon di reparatietoeslag ku nos a hasi na 2011, tabata pa kompensá esnan ku ta wòrdu afektá dor di un impuesto manera BBO e tempo ei. Duna un splikashon chikito, ora ku ta papia di verschuiving di direkte belasting pa indirekte belasting, hopi bes ta bisa si e ta bon pasobra nos ta baha e direkte belasting, esei ta loke bo ta paga riba bo salario etcetera, i ora nos ta subi e indirekte, esei ta lokual bo ta bai paga riba invoerrecht, riba BBO. Pero personanan bou di 2500 florin ta paga masha tiki belasting of nan ta kai den belastingvrije voet y si bo bay subi e indirect, locual bo ta haci cu BBO, bo ta haci tur cos cu nan tin cu cumpra hopi mas caro y bo ta baha algo cu no ta baha nada pa nan. Anto esey a haci cu 50% di Aruba a bira asina pober pasobra e teoria ey no ta traha. E unico formula cu bo por tin un indirecte belastingstelsel ta door di pone ayudonan, toeslagennan, locual tin na Hulanda, tin na Denemarken, Finland, tur e paisnan caminda happiness ta mas halto cu cerca nos, ta pone cu esnan cu ta worde afecta door di e BTW of door di e indirecte belasting ta haya un compensacion, huurtoeslag, kinderopvangtoeslag, energietoeslag, ke men nan ta haya compensacion pa paga pa e costo mas halto. Y esey ta locual avp ke haci, nos ke bin ku un aumento di 700 florin pa e reparatietoeslag y esey ta konta tambe pa e pensionadonan ku ta haña reparatietoeslag pa nos por fortifiká e poder di kompra ku no únikamente ta yuda e persona pero ta yuda komersio na Aruba tambe ora ku hendenan tin un tiki mas poder di kompra. Ok, ok. Awor mirando e eskandalonan ku ta tin ultimamente tanto den partido avp i di mep, e dos partidonan di mas grandi eigenlijk, mep a bin ku bijvoorbeeld Areglo ku si un minister ta sospechoso e lo tin ku retirá. Otronan a bin ku ideanan di screeningnan anual. Awor, esakinan ta, ya, nan nan lo por ser hasí ya despues ku un persona a ser akusá òf ta kulpabel òf ta sospechoso. Otronan eigenlijk Ta maneranan ku mi ta kere ku hendenan ta bisa nan eigenlijk lo kier ta kon pa atrae personanan ku eigenlijk tin norma i balornan halto kaba pa pa por hasi e trabou aki, pa no tin ku yega mes na e punto di tin un reaksi a base di loke ku nan a hasi, pió ainda siendo kulpabel. Dus kon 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 avp lo bai hasi pa por kontraarestá esaki? Kon pa haña personanan di norma i balornan di peso? Ami ta kere hopi den leadership by example. Tin tur instituto di Vaticano pa banconan, pa accountantsbureausnan, por tin momentonan caminda cu algo por bay fout cu individuo of persona. Maske cu mi ke pone un question mark si tras di cierto di e problemanan cu algun integrante di AFP a haya, tin sentido cu toch tin hopi vragen tambe ariba con nan a wordo getarget y con e procesonan cana, pero esey no ta discusion awo, simplemente e inquietud cu bo ta bisa di con nos por garantisa integridad den politica. Mi ta kere cu nos reglanan cu nos ta traha ta bon y nos AFP tambe a introduci diferente di nan y nos tin cu keda fortifica e reglanan aki pa garantisa ku e proseso di transparensia ta ei ku nos ta tene nos politikonan honest. Mi ta kere si mas den leadership by example. Mi mes tur bes a hiba gobernashon kaminda ku mi ta tene famianan leu. Mi famianan tin bes ta bisa e no ta ni fair pasobra nan ta qualified pa cualkier job of nan ta qualified pa haña cual vergunning. Mi ta bisa I don't want to see any connection between an eenman y un job den gobierno of un tereno of un cualkier tipo di cos pasobra den e inquietud cu pueblo tin no ta unicamente e hechonan pasobra por ta e hecho no ta ni fout pero e aparencia tambe por crea duda den locual e pueblo tin na confiansa den politiconan. Nos comunidad conoce historia di mi famia, mi abuelo tabata un persona sumamente grandi den politica, pero dia el a fayece practicamente mester tabata un colecta pa su entiero. Dia mi tata a fayece Nos comunidad a bini hunto, mi mama a haña suddenly cu ocho yu y no tabatin recursonan pa e famia y ta un fundacion den comunidad a bini hunto y a cumpra e cas den cual ama a lanta. Y pa mi esey semper tabata leadership cu a inspire mi, personanan cu a entrega nan mes pa sirbi e pais y nunca a busca beneficio pa nan mes y esey ta e formula cu ami ta sigui y mi ta spera cu tur mi coleganan cu drenta politica tur cu ta bisa no sa bo ta wak con e standardsnan cu e lider ta set. Mi ta kere un di e momentonan cu nos por a haci esaki mas publico tabata ta tabata tin un forma Caminda cu politiconan posicion huridico, economico ta wordo regla antes, prome cu a cambie, tabata cu un minister por a bay cu pensioen cu 50 aña. Ciudadano ta bay cu 60, pero minister ta bay cu 50 y parlamentario tambe. Y ora cu mi a drenta gobernacion mi a bisa esey no ta fair. Ciudadanonan hasta nos ta yega na punto caminda mester subi edad di pensioen. Di e ciudadanonan pero esun di e politico tabata keda na 50. E tin su reasonsnan, no ta pa bisa degrada e politiconan cu e tempo ey a dicidi pa formula asina. Nan pensamento tabata cu ora cu bo a sirbi den politica tin bes bo sali Ta dificil pa bo haña un trabou pasobra bo ta branded den un small community. Anto p'esei nan ta tin e pensamentu ku un politico mester haña un penshun na un edat mas hoben pasobra si no e ta keda riba kaya e no por haña trabou pasobra e ta branded. Pero esei ta por ta un hustifikashon e tempu ei. Pero den un tempu kaminda ku nos ta pidi siudadano pa bai ku un edat mas haltu e no tabata ta segun mi hustifikabel i mi a liderá pa kambia esaki ku no tabata algu ku politikonan tabata happy kuné, ni den mi partido tampoko tabatin naturalmente foral ora ku a bisa ku e kos ki tin ku bai drenta p'e vigor awo asta p'e añanan ku bo a bou op kaba i e tipo di desishonnan aki mi ta kere ta esunnan ku mester duna pueblo konfiansa ku politikonan ku tin e sentido di honestidat pa sirbi ku pashon pa sirbi e pueblo i no nan interes ta hasi kosnan asina di hasi algu ku ta perhudiká bo mes finansieramente i pasobra ku e ta the right thing to do i esei ta lokual mi a liderá den hasi i esei ta e tipo di eksèmpelnan ku mi ta spera ku den avp tambe pa tur e politikonan nobo ku a drenta awo. Den AVP hopi, hopi, hopi ku kalidat grandi den komunidat. Hendenan ku sali for banko, hendenan sali for accountant, hendenan ku sali for mundu di medisina, young professionals nan ku a drenta AVP lo wak ku e legacy ku e lider ta laga atras ta un legacy di entrego i entrego i entrego i nunka un buskeda di kualkier interes personal. Tokando e tema di penshun, no? Pa nos niun no ta no ta un sekreto ku kosto di bida na Aruba ta halto. Pero, m'a komprendé ora for di señor Eman ku kier redoblá e penshun i ke laga e ora e hóbennan por ba wanta e gasto aki. No ta pensa ku esaki eigenlijk lo ta, ya, un tiki mas pisá, no solamente pa e hóbennan, Esunnan ku ta studiando afó kisas lo no ke bin bèk pensando ku nan tin ainda mas gastunan na Aruba. Òf pa esnan ku ta ei aktualmente, klase media por ehèmpel, no ta kere ku ya nan no por wanta mucho mas over esaki? Kon kon esei ta bai den man di otro? A fair question, lokual nos ta proponiendo. Tòg pa mi ta kere ku mi ruman Henny a laga un asina un legacy riba e redoblashon di penshun ku el a hasi, ku ora ku mi a bin ku e anunsio di 50% di oumento, ku no ta un redoblashon, mi no a por a reach su aspirashonnan, di pasobra el a realize e redoblashon. Na aña 94 e penshun di Aruba wòrdu redoblá bou di leadership di Henny Eman. Komo prome minister el a hasi e commitment ei durante un elekshon i el a realis'é den e prome shen dia praktikamente di su gobernashon. E tempu ei esei a wòrdu kargá dor di e propio fondo di SVB ku tabatin e ruimte pa hasi esei. Durante mi gobernashon nos a introdusí algu ku yama reparatietoeslag. Esei ta un kontribushon ku gobièrnu ta duna na e penshonado. E ta duna tambe na minimumloon, pero esaki ta un ku gobièrnu ta duna. Na e momento aki e bedrag ei ta 200 florin. Nos ke add 700 florin na e bedrag ei i e ta sali for di kaha di gobièrnu. Ke men henter komunidat lo paga pa esei. No ta ku esnan mas yòn so lo paga pa esei, ta for di henter e kaha di gobièrnu. I nos ta mira den e entradanan ku pais Aruba tin awo. Nos tin 500 miyon florin mas di entrada anualmente tur aña kompará ku e periodo di mi gobernashon na 2017. Dus nos kere ku si bo reprioritisá, bo pone otro prioritiesnan den e gastunan di gobièrnu, tin e ruimte pa paga pa e 700 florin aki sin ku e mester ta un peso adishonal ariba nos komunidat. Ta kuestion di pone otro prioritiesnan. I mi ta kere nos komunidat tambe ta sinti ku tin something wrong ku e prioritiesnan ku tin na e momento aki, pasobra si e gobièrnu aki tin 500 mion mas ku nos gobièrnu tabata tin i bo no ta wak e nunka minda, in all fairness, tempu ku nos ta den gobièrnu bo ta wak ta bin un MFA na Noord, ta bin un MFA na Paradera, ta bin un na Santa Cruz, ta bin un Sabaneta, ta muda e waf, ta drecha Kaya Grandi, ta drecha monumentonan i na e momentonan aki nos tin 500 mion florin mas, pero skolnan ta kai den otro, infrastruktura no ta konosé e kambionan ku nos a introdusí, Watty Vos Boulevard, Vierbandsweg pa San Nicolas, kambionan hopi, hopi grandi. Dus nos ta sinti i skrutinando e presupuesto ku tin ruimte dentro di e plakanan ku Aruba tin na e momentonan aki pa por karga esaki. I nos ta hopi, hopi konvensí ku no únikamente dor di yuda e poder di kompra di e persona, nos ta yuda e persona i e famia pa un bida mas hustu, pero tambe e propio komersio ku por pensa òf e younger generation ku por pensa ku ah esaki ta mas peso pa mi, nos ta hopi konvensí ku e ta bai translate different, pasobra si hendenan tin un tiki mas sèn ku nan por biba, ku nan por, uno Mi ta kere ningun hende yòn ta haña leuk pa mira nan abuela tin ku paga pa remedi, su plaka no ta yega. Nos yònnan ta spring bei den e kaso negi, nos yònnan awo ta bes ta spring bei kaba pa nos abuelo, abuelonan ku ta sufriendo, plaka no ta yega, pasobra ku gobièrnu no ta taking care di nos abuelo i abuelanan òf nos mama grandi òf papa grandi. Dus mi ta kere ku e idea Ku nos yònnan lo tin ku bai paga algu adishonal, no ta bai ta asina. Nos yònnan ta bai tin juist un tiki alivio pasobra gobièrnu ta bai step up i hasi algu ku e ta supos di ta hasiendo pa nos no di bisa paga pa e remedinan ku nos abuela normal tabata haña dor di azv. Nos kier bay work out great, nos kier cu bay tin un impacto hopi positivo, y nan bay sinti mas alegria na Aruba, mas felicidad, placa bay circula un poco mas, tur hende bay tin un rosea, just un impulso gobierno tin cu duna. Y bo ta wak happiness index den paisnan den Scandinavische landen, Finland, Noorwegen, pero hasta Hulanda, West Europa, ta modelonan asina, cu e gobierno tin taxes, por ehempel, nos hotel ta under tax na e momento aki. Unda mayoria di placa ta wordo traha na e momento aki, ta den nos hotel, placa ta bay afo. There's something we have to do einan pa fair share keda na Aruba y gobierno tin un rol einan di redistribute e wealth. Esey ta loke ta pasa den paisnan caminda cu tin happiness, caminda por ta un hende biyonario, pero un hende pober tampoco. Y tin kinderopvang, sea subsidia of gratis, onderwijs gratis. No, tipo di schoolgeld nan cu nos famianan tin cu paga cu ta birando impagabel pa famianan. Y tampoco cu tin cu paga pa remedi. Men tur cos aki pa upgrade bo mes. Den paisnan ey como ta nos modelo, ta wordo asina. Y ami ta kere cu Aruba tin hopi di caracteristicanan di un pais asina, cu nos pueblo tambe ta aspira un nivel di bida cu ta garantisa un cierto calidad y nos pueblo ta traha tambe. No mas e modelo economico cu nos tin, si bo mira hende cu traha den hotel, cuando ta kibra nan lomba, despues di algun aña, lomba ta kibra, brasa nan cansa, etc. Y e compensacion no ta loke e ta. Y nan tin hopi cos pa cambia pa nos tin un miho distribucion di rikesa na pais. No, mas sigur cu hopi nos e hobennan, esnan cu ta trahando ainda kier yuda. Cu yuda nos grandinan, sigur no solo cu yuda, pero mester por tin espacio, man, señor, y mester bisa mester por tin espacio pa por haci esaki. Pa por haci e posibel. Paso costo di bida ta halto awor aki. Y pesey mes nos kier cu si bo haci e cambionan cu nos ta propone, nos bay tin un control di costo di bida, so nos no bay ta gefixeerd asina ariba simplemente cu e ta mas placa. Nos bay ta mas consciente di cu e consecuencianan di busca mas placa for di saco di comunidad ta bay afecta e poder di compra. Cu mi ta topa hobennan cu simplemente no por yega na un cas, pero nan tin un bon trabou. E tipo di posibilidad ey pa yega na un vivienda, por ehempel, na Aruba, ta costa cu no ta fair cu un hende cu tin un trabou y por ta paga pa un hipoteek, pero e costonan a bira asina halto cu no por paga pe. Esey a bin door di sistema cu nos a bin ta aumenta, aumenta. Y figura bo, bo tin BBO di 3, el a bay pa 6, el a bira 7, drie schakels, 21, anto no ta suficiente, nos a pone un BBO na grens tambe. What are we doing? Esaki ta e direccion totalmente robes y pesey tambe nos a bay Hulanda y nos a habri conversacion aña pasa na Hulanda ariba dos tema importante, hopi importante. So, ta cu Hulanda nos yega e acuerdo aki. Y sobre ta cu Hulanda nos yega na acuerdo cu nos ta pone normanan pa nos presupuesto, cu nos begroting mester cumpli cu normanan cu nos tin un balanced budget, etc. Pero Hulanda no ta bisa bo kico bo tin cu corta y kico bo tin pone pa yega na balanced budget. Nan ta bisa bo un balanced budget. Y nos ta kere e priorities nan cu awor pone otro simplemente busca 100 y no busca con un otro por ta austera, por spaar of un otro por haya placa adicional. Nos ta kere cu den mundo di turismo, ne top, e doño di hotel na Aruba, tin un caminda di un miho contribucion. Mi no ta comunista, mi no ta bisa nos kita di nan, pero nos kier bay sinta na mesa cu nan, si, mustra nan e cijfers di cuanto entrada di turismo a subi y con cu ta trickle down den nos sistema economico. Y mester yega un modelo cu ta trickle down. Y nos a bay Hulanda y nos a planta idea uno pa bin cu social economisch planbureau, caminda cu bo ta percura pa ora bo tuma decision, bo no just calcula, ami subi BBO cu 1%, mas 90 miyon mas, claro, bunita, ami, pakico e gevolgennan ta, consecuencianan ta pa nos ciudadanonan, cu bo ta aumenta e BBO aki. Y esey falta na Aruba. Nos no ta wak esey, nos simplemente haci calculacion, prome minister ta bin na television, mi tin surplus, pueblo ta sufriendo, e cosnan aki no ta klop. Y Nos kere ku ta importante pa nan wòrdu midí i pa nan wòrdu hasí di un forma profeshonal i p'esei nos ke hasié huntu ku e Sociaal Cultureel Planbureau di Hulanda i nos a bai Hulanda tambe pasobra si bo mira rònt Aruba atrobe bo ta wak ku nos a kai atras atrobe den mantenshon, nos barionan, nos skolnan no ta wòrdu mantení etsetera. Nos mester invertí atrobe den edukashon, den nos skolnan, nos barionan, kalidat di bida, den nos infrastruktura, areanan di rekreashon, deporte, kultura. Mester di inyekshon pa pasobra Aruba tin riba tur faseta nos nos ta un pais develop ku tin un desaroyo i nos a pidi Hulanda pa mira un modelo kaminda ku Portugal a fia Cabo Verde ku ta un eks kolonie di Portugal i ora di paga bek e covid loan nan a bisa ban yega na un areglo ku tur e plaka ku bos ta paga bek ta keda den un fondo di invershon i durante mi bishita na Hulanda mi a planta un dokumento pa pidi algo similar ku Hulanda ban laga e pagonan ku Aruba ta hasi nos ta bai tin e disiplina si pa sak'é for di nos presupuesto no maske no ta bai Hulanda pero nos tin keda den un fondo di invershon i Por tanto, nos por mira, politiconan holandes no a descarta e posibilidad aki y a kind of embrace a base di relacionnan cu nos a bouw op tambe cu tempo cu Hulanda. Sigur, sigur. Ora nos ta bay mira e video e ora ey unda cu en berdad nan ta menciona esakinan. Ik ben altijd heel onder de indruk geweest van, van Mike Eman, zijn, zijn visie en zijn werk. Ik heb eerder de mogelijkheid gehad om met hem te werken vanuit Nederland, ook aan visievorming, met name op het ruimtelijk gebied. Mijn vakgebied is vooral de ruimtelijke ontwikkeling. En ik heb door de jaren heen gezien dat hij ook veel bredere visie had. Ook op de positie van Aruba in het Koninkrijk. Dat ging van klein, hè, dat Arubanen ook konden stemmen voor het Europees Parlement, wat hij met heel veel succes heeft gedaan. Als ook om zich in te zetten voor de verbreding van de Arubaanse economie. En ja, dat is ook iets waar we denk ik vanuit Nederland aan kunnen bijdragen. Mike die kan op deze manier ook de verbinding met Nederland goed, goed houden. Het is heel belangrijk voor mij dat we deze band, dat we daarin investeren. Ik moet eerlijk zeggen, met name premier Eman in zijn tijd heeft altijd geprobeerd om Aruba dichter bij Nederland te brengen, maar ook in de zelfstandigheid. In de tijd dat ik als minister van Justitie, Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties in het kabinet zat, was die zeer intensief was ik betrokken bij de verschillende ontwikkelingen. Dus altijd heb ik het als een meerwaarde en winst ervaren, ook om die contacten te hebben. Onder andere met Mike Eman hebben we toch in die tijd een aantal goede dingen kunnen doen, zowel voor Aruba als ook voor Nederland. De gedachte destijds, die de toenmalige premier Eman met ons heeft besproken, was van, dat de Aruba meer met een kenniseconomie zou moeten gaan doen. Zorgen ook dat de kenniswerkers op het eiland konden blijven. Ik denk dat het nog steeds overeind staat. Dat is voor die eilanden heel belangrijk en ook zeker voor Aruba belangrijk. Goed, wij kennen elkaar natuurlijk heel erg lang. Mike was premier van Aruba de eerste 7 jaar toen ik hier vanaf 2010 premier werd. Dus ja, we hebben heel veel meegemaakt, heel vaak samen gesproken over het Koninkrijk, over ja, de plannen, maar ook waar hij mee bezig was in zijn tijd om Aruba verder op te stoten in de vaart der volkeren. In het bijzonder ook gesproken hebben over 2 dingen waar je heel erg mee bezig bent. Eén is, hoe kun je nou een sociale agenda verbinden aan een economische agenda? Dat is natuurlijk ook iets waar wij in Nederland iedere dag naar zoeken. Van hoe krijg je nou, ja, je moet het geld verdienen, maar ook hoe bouw je nou een sterke samenleving met ook sterke sociale structuren. Mike heeft mij net 2 voorstellen gegeven waar wij goed naar gaan kijken. Dus dat gaat enerzijds over die COVID-leningen en anderzijds over het uitbreiden van het sociaal-cultureel planbureau. Dat natuurlijk ook gekeken wordt naar de levensomstandigheden op Aruba. En die voorstellen heb ik gekregen, dus daar ga ik de komende tijd die ga ik bestuderen. Ik vind dat een hele goede gedachte, want het heeft te maken met maatschappelijke ontwikkeling. Wat gebeurt er op het eiland? Wat zijn ontwikkelingen in de maatschappij, in de samenleving? En zo'n bureau kan helpen om zicht te krijgen op maatschappelijke ontwikkeling. Dus dat idee vind ik heel goed. We hebben in Nederland goede ervaringen met zo'n bureau. En ik vond eigenlijk een hele interessante gedachte van Mike om zo'n bureau voor Aruba te krijgen. En het andere, ook iets wat hier natuurlijk speelt, ook hier een grote staatsschuld, Aruba ook. Hoe ga je daar nou op een slimme manier mee om voor de langere termijn? Dus daar hebben we ook over gepraat. Nou ja, dat is wat Mike zegt. Hè. Dus die vertelde net dat er natuurlijk wel gekeken wordt naar allerlei economische aspecten. Hoe gaat het met Aruba als het gaat over de begroting enzovoorts. Maar je zou ook wat meer zicht moeten krijgen, vertelt Mike, als het gaat over, ja, meer de sociaal-culturele aspecten. Dus gaat het goed met mensen? Hoe zit het met de bestaanszekerheid op deze eilanden? En dat is, zegt Mike, onvoldoende in beeld. En hij stelt voor om dat ook via, nou, het uitbreiden van het Sociaal Cultureel Planbureau of het samenwerking daarmee, om dat daar ook beter zicht te krijgen op wat er op Aruba nodig is. En natuurlijk over de schuld met Nederland. Het is gewoon interessant om dat te horen, om te snappen waar de grootste oppositiepartij in Aruba mee bezig is. Het is een creatieve gedachte van Mike om eens na te denken van: hoe gaan we met de schuldenpositie, hoe ga je om met terugbetalen en hoe kun je dat geld op de beste manier inzetten? Dus ik vind dit echt een idee dat nader besproken moet worden, doordacht moet worden. Je hebt overleg nodig in Aruba zelf en ook met Nederland. Maar ik vind wel dat Mike zijn spoor heeft verdiend om eens te kijken: hoe kun je opnieuw nadenken over financiële vraagstukken. De creativiteit is nadrukkelijk aanwezig bij Mike Eman. Ik hoop dat we nu weer in een situatie komen dat dat mogelijk is. En ik hoop natuurlijk heel sterk dat hij als premier kan voortzetten wat hij begonnen is in de vorige tijd. Het mooie is, als je ziet hoe Mike Eman opereert, hij is overal welkom. Men mag Mike Eman. We zien ook dat hij heel veel toegang heeft tot politici in Nederland. Is zeer actief, komt in Nederland, heeft heel veel afspraken. En het feit dat hij ook overal wordt ontvangen. Dus si, esey tabata e ora e caminda en berdad. Algun politiconan di Hulanda a menciona e puntonan cu señor Eman a menciona. Si, pa nos ta importante cu nos a planta esaki caba na Hulanda, pasobra ora ey, ora cu posibel un cambio di gobernacion, cu poder di Dios dia 6 di december Aruba ta escoge pa e rumbo aki di, entre otro, un cooperacion nobo cu Hulanda, cu nos por bay Hulanda y haci tur e areglonan aki un realidad. Y toch no pa bisa cu vota pa Mike Eman of AVP pa motibo loke nos haci. Mi kier pa nos comunidad tin confiansa pa loke nos ta bisa nos ta bay haci pa nos comunidad na tur cambionan, innovacionnan cu nos kier haci pa Aruba, pero nos tin un track record y e track record aki ta importante. So, tur politico por bin cu bunita verhalen of versjes cu coni, pero bo por tin tambe un track record cu misa that you can get it done. Y locual bo ta mira den nos trayectoria, por ehempel, cu Hulanda, ta cu un tempo KLM no ta bula na Aruba mas, prome cu mi a drenta den gobierno, ta un conflicto cu tempo ey prome minister Oduber, y nan stop di bay. Y AVP a bisa den campaña cu nos ta trece KLM back, hopi hende wak what to promise. Den 100 dia nos ta trece KLM back. Y ta basa riba e tipo di relaties aki cu nos ta bouw op, no unicamente nos den gobierno, pero nos ta mantene continuamente relacion diplomatico, strategico, cu esnan cu ta nos partner den Reino y ta importante pa bo tin support den areanan ey pa ora bo yega y bo pidi, por ehempel, pa e fondo di inversion aki of Sociaal Cultureel Planbureau aki, cu bo tin hendenan cu ya scucha bo papia di e tema aki y cu tin un open mindset pa por posiblemente yuda hasta pa make it happen. Okay. Y por ultimo, mi kier toca, mi un par di minuut mas so pa culmina, pero mi kier toch toca e tema di turismo. Ya cu esaki ta uno super importante. ATA y AHATA tin su estudionan cu nan a mustra cu turismo a mehora. Nos a bijvoorbeeld Dangui a campaña cu turista di calidad, cu nan ta gasta un average di $250 pa dia. Awo, señor Eman ta bisa cu por mehora esaki? Sigur cu si. Locual nos tin cu mehora uno ta nos tin cu bay controla y tin regla mucho mas estricto pa e crecemento di cantidad di capacidad di hotel na Aruba. Nos tin un gap hopi grandi atrobe durante e ultimo 7 aña entre e crecemento di capacidad di hotel y e resto di desaroyo di Aruba. Tin un desbalansa na e momentonan aki. E presion ariba nos naturalesa ta enormemente grandi, pero tambe bo ta mira cu Otro facetanan di e pais, bo enseñansa, salubridad publico, bo infrastructura, no a keep pace e ultimo añanan atrobe cu e desaroyonan ey y nos kier haal in e gap ey. Nos a traha, sorry, nos a traha pa e periodo di cuater aña cu ta bin aki un ley macro den cual nos ta bisa cu nos ta bay controla crecemento di capacidad di hotel. Mi no a bisa stop, pero Controla strictamente, minimalmente crecemento den e cantidad di cambernan, anto focus cinco aña largo ariba e catch up, e inhaal, ke men inverti den enseñansa pa e tene e mesun nivel, bisa inverti den salubridad, inverti den infrastructura, den e aparencia di Aruba, haci Aruba limpio atrobe, bunita atrobe, pa nos tin un Locual amo a bisa hopi bia, we don't only want five star hotels, we want five star schools, five star neighborhood. Y tur p'esey nos ke bay. Y esey ta e area cu nos ta kere cu tin hopi, hopi spacio pa haci un otro acercamento di e crecemento y desaroyo di turismo cu ta sucediendo awor. Well, hopi informacion. Mi ta kere nos lo por conversa te mañan mes. Pero nos tin cu culmina e ora cu nos programacion di awe. Hopi, hopi danki, señor Eman, por acompaña nos awe den e entrevista. Hopi danki. Chandré tabata un entrevista placentero y hopi leuk cu nos por a hiba e conversacion aki na porta di eleccion. Pasobra nos comunidad ta realmente den un momento cu tin cu haci un escogencia y comparti cu nos comunidad no unicamente kico ta bo programa y pero tambe kico ta biba den bo alma y curason pa sirbi e pais ta importante pa nan por tochi un rato, sinti un rato, dus great cu nos por a combersa. Super. Danki. Y mi kier a culmina asina cu nos programa di awe cu señor Mike Eman kende a duna nos tur loke ta su vision, tur loke cu ta su metanan pa futuro. Pero en berdad nos lo por papia te mañan tocante tur e preguntanan cu nos lo por tin, pero esey lo ta na un otro ocasion cu nos lo por join un bes mas den e programa hunto cu nos. Esaki tabata Ban Vota 2024. Ami tabata Jenny Rey Dirks, deseando bo un feliz dia verder te na un otro ocasion.